Corre, corre, ven un poquito. El Naka es muerto. Bien. Me ha dado, me caigo. ¿Qué ruseo? Corre, mi bol. Me caigo, me he caído. Tú, que me muero, corre. Que me quitan la bol. Corre, corre. Vale, lo he mojado, lo he mojado. Cuidado que viene un naque por atrás. Toma, mochón. Va, que lo tumbo, que lo tumbo. La tumba, lo tumba. Perfecto. Muerto. Corre, corre. Loteo, Lo tengo, hay un naque por ahí atrás, Cubre. ¿Con qué vais? ¿Con Bolt? Sí. Cuidado que hay un cepo ahí atrás, Vale. Mira, balas de puta madre. Onza enterito que nos ha dado. Eh, A ver, ya está, ya no se puede comer más nada aquí. Vamos. creo que tampoco. Vamos a ver. Compa, yo necesito una máscara, que me meten mochones y caigo al instante. ¿Tú sabes hacer la máscara? ¿Te has quedado, yo sí, ¿te has quedado los nombres? No. No, yo tampoco, tío, pero yo creo que esta gente son... Porque vienen de allí, ¿sabes? Vienen de allí, y estos son los que pillamos farmeando siempre, ¿sabes? Pues ya saben que es nuestro el terreno, que no puede ser.